Já. Og það er eitthvað meira en bara skrítið hljóð. Byggja það. Vel gert. Snertir ekki síkuna. Dettur þarna út úr braut, því fyrir, það nær ekki þriðja að fjórða hliði. Dettur þarna út úr braut, því fyrir, það nær ekki þriðja að fjórða hliði. Vel gert! Hvert þetta fara mikið minn?